Aya d la faute-ik akk, ay a Pokémon. Rriḥ ifelfel-agi ma bɣa la, yelha mliḥ. Kečč d aḥlawan. Lɛali, lɛali. Ur tezmireḍ ara i uqerḥan waqil. Qerriḥ. Mliḥ. Lḥaǧ Ṛebbi d ifassen-ik di daxel. Daxel n zzit. Daxel n zzit. Bravo. Bravo. Seksu lweɛda daymen ẓid. Ah oui. Ya Ṛebbi ad ken-iḥedder, a Ṛebbi ad ken-iqelleɛ, amek akken i k-qqaren? A Ṛebbi ad ken-iqelleɛ, neɣ Ṛebbi ad ken-iqenneɛ. Ah, slama mi kemmel. C'est un plaisir. Aya, bismillah. Ah, waẓiḍ nekkini bac ad ččeɣ, ya ḥbibi, aṭas les conditions. Déjà, ad ẓreɣ wi t-id-issewwen. Ayɣer t-id-ssewwen? On sait jamais, ur ttmiɣ ara akked-sen. Ma d yeqreḥ kenwi tessexyaḍem, yeqreḥ akked yefreḥ. Ma d lǧanaza ad txemmem i waɛda, ma d tameɣra ad txemmem i waɛda, j'ai rien compris. Nekk ur ferḥeɣ ara i lǧanaza, a xu. D acu-tt déjà tagi? À ton avis? Ha? Arǧu ad dafeɣ, nekk ad d-aqel. Devine, ay. Izmer lḥal d flan-nni i d-iwwin lbak, aqruni, ha? Ah, mačči d win. Mačči d win. Mačči d win. Ad tafeḍ win iɛedda, iɛedda ccɣel-is. Iɛedda. D Merquc i izewǧen. Tafeḍ tesɛa dderya, tarwa-s kecmen lakul. Ad tafeḍ ihi d Ɛebdikrim i yeddivuṛsi. Yeddivuṛsi, iɛawed zwaǧ, ṣafi. Ihi, yezmer lḥal tiyitiwin-agi d JSK-nni i irebḥen daɣen, sûr. Iban. JSK ula d keččini, zik. Zik, JSK. A tura trebbeḥ kul ass. Yal ass trebbeḥ. Ah, yal ass. Ṣafi, ay mkul ass tlaqaɣ lweɛda, ilaq-aɣ nouveau sponsor. Ah, sponsor-agi lweɛda, nekk ara t-iṭṭfen ihi, pourvu ad trebbeḥ. Ah, inchallah. Attan ihi sɣur-i tout le temps. Eh, d acu-tt tura, yeɛni, lweɛda-agi, ɣef acu, yeɛni, zemreɣ ad d-tinim? Zemreɣ ad tesfehmeḍ. Ur ẓriɣ d acu. Ur ẓriɣ ara, ya ḥbibi. Ur ẓriɣ d acu. Ur fhimeɣ ara. Rẓ aqerruy-ik, rẓ aqerruy-ik, ad d-tafeḍ. Ṣem kan cṭuḥ. Atan nniɣ-awen-d akk, ɛeddaɣ-d akk fell-asen, ta teqqarem aya. Init-aneɣ tura d acu, iruḥ yeḥa, iruḥ ad nɛeddi. Ẓekka d asawen. Eh, tṣeḥḥa ya sagi, c'est bien, tṣeḥḥa, c'est un plaisir. Acḥal ata yuban-d ad d-iwet ugeffur, ncallah kan mačči d lfayaḍan. Eh. Ass-agi kif uqermud wis 50. Eh, wellah ar swaswa, aqermud wis 50, wellah ar aṭak ṣaḥ. Ça veut dire, xedmeɣ-itt-id nekkini. L'anniversaire yuf uqermud wis 50. Yuf uqermud wis 50. Ṣaḥit, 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 ṣaḥit. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Ṣaḥit, ṣaḥit. Tanemmirt a Ḥasan, tanemmirt a Ɛlawa. Tanemmirt a Ɛlawa. Tanemmirt, ṣaḥit a Dda Lwennas. Ṣaḥit a Dda Lwennas. Allah يعطيكم الصحة, ça fait plaisir, والله. Jamais, jamais, jamais fêté l'anniversaire di ḥayati, wah. Tura tzemreḍ ad teččeḍ. C'est un plaisir. Tura ad ččeɣ yiwet tefyut, ad ččeɣ yiwet tefyut. Ur d-nexdim ara gâteau, ur d-nexdim ara, nxeddem-ak di seksu. Tuɣiḍ la télécommande-nni-inu. Ad d-sɛeddiɣ yiwet tedwilt ad d-nuɣal ihi. Aya, sɛeddan-aɣ-tt-in mariage. Mariage. واحد راه بلا ربي يمشي. انا اعوذ بالله من قلت انا بلا ربي المسؤوليه. ربي، لا. الامام بلا بالمسؤوليه كذلك. الغني بلا بالمسؤوليه، عطاه المال وراه يطحن فينا. C'est bon, aya, c'est bon. Nniɣ kul yiwen d acu i s-d-ifka Rebbi. C'est bon, naḥi, naḥi, enlève, enlève-moi ça. Nniɣ kul yiwen d acu i s-d-ifka Rebbi, nekkini bla li Rebbi, belmes'uliya. C'est-à-dire, d asxaḍ i t-id-isxeḍ Rebbi, neɣ c'est un don i s-d-ifka la responsabilité. Ad ɣ-iḥkem nekkni, yettusemma. Eh ben, j'aimerais bien ça répondre, akk ttɣenniɣ, mais c'est pas grave, nekkini ur ttɣenniɣ ara, mačči imeddukal-iw ttɣennin. Ayaw kan les musiciens. Allez les musiciens. Ayaw les musiciens, ay. Ayaw d-nɣenni utta. Allez les musiciens, ay. Allez les musiciens, sya, allez les musiciens, ay, sya. Ayɣer i sen-qqaren allez les musiciens? Les musiciens, sya. Allez les musiciens, sya. C'est pour ça i d-yekka. Ar d-hḍer i. Ay. C'est bon. Neɣ kecmen akk di lkadr. Kecmen akk di lkadr. Ixuṣṣ yiwen di lkadr waqil. As-d yecṭeḥ Dda Ḥakim. C'est bon. C'est bon. Yebla-yaɣ Rebbi s zzux d lwali n lɛaṣima. azidan, semmṛen-tt di lluḥ. Leǧnas akk ṛwan taḍsa, yebla-yaɣ Ṛebbi s zzux, d lwali n lɛaṣima. Berzidan, semmṛen-t di lluḥ, leǧnas akk ṛwan taḍsa. Ɣef ukersi sǧeǧwen tamurt, ur d-ǧǧin deg-s aɛeqqa. Ur d-ǧǧin deg-s aɛeqqa. Ilemẓi fkan-t i lḥut, nnan-as bon débarras. Nnan-as bon débarras. D Ṭṭurki d-wwin d ttbut, ur nḥebbes ara. Tamurt d takka i tmurt, lɣerb si ccerq i s-d-ikka. Yebla-yaɣ Ṛebbi s zzux, d lwali n lɛaṣima. Berzidan, lesqen-t di lluḥ, leǧnas akk ṛwan taḍsa. Yebla-yaɣ Ṛebbi s zzux, d lwali n lɛaṣima. Berzidan, lesqen-t di lluḥ, leǧnas akk ṛwan taḍsa. Anda tella lɛizza, anda tella lkarama? Anda tella lkarama? Ccita tuqel d lḥirfa, s Buɛezza d Bunejma. S Buɛezza d Bunejma. Anda tella Lezzayer lɛizza, anda tella lkarama? Anda tella lkarama? Ccita tuɣal d lḥirfa, s Bunejma d Ben je sais pas quoi. Bunejma, je sais pas quoi. Sonatrach tuqel d ayla, ccɛeb ur iwala ara. Ma d l'ANSEJ ur d-yerra, di lḥebs ay yemmet i lebda. Yebla-yaɣ Ṛebbi s zzux, d lwali n lɛaṣima. Berzidan, lesqen-t di lluḥ, leǧnas akk ṛwan taḍsa. Yebla-yaɣ Ṛebbi s zzux, d lwali n lɛaṣima. Ula d Berzidan ur d as-ncuḥ, ad lkadr i s-d-iṣaḥen ass-a. Yeɛṭikum ṣaḥitu, tanemmirt a les jeunes. Tanemmirt. Isefra n lmuziga d ayla-nwen. Isefra n lmuziga d ayla-nwen. Lmusiqa n Raḥim, ad t-yerḥem Rebbi, ncallah ad ɣ-isammeḥ. Ncallah ad ɣ-isemmeḥ. Lmuziga d isefra-nwen. Wallah, ẓer kan kečč, ccix, ay di l'aéroport, ad ken-rǧun di l'aéroport. Akka, akka cwiya ad d-tuɣalem. Aya, akka cwiya. Ṣaḥitu. Qqim ad d-ihna. Lǧed, lǧed aqbayli yesbur ayen yesbur wulli, xas ṣṣeṭ ad yennerni. Nḥas ur d as-yettaxxar. Aṭas i s-yenna yefcel, znad-is yekna i tita. Aṭas i s-yennan yeqbel, tunṭict-is d-tefka ddula. Akka ara mmteɣ d lefḥel, d amaziɣ ass am uzekka. Widak yesbabbayen ddel, seg-s ad ččen azekka. Widak s-iqqaren d nekni, d nekni i s-issembawlen. Aql-aɣ ass-a nettwali, nekk-nneɣ d nitni yuɣen. Anwa mi fkan di tizi, tiḥuna d yexxamen. Teḥya a sidi lwali, yesganayen iqbayliyen. Nfeggeḍ, tḥemmel-aɣ lḥukuma, si kumya i ɣ-d-tettaweḍ. Tḥemmel-aɣ mačči d kra, tekṛeh kan ma d-nɛeggeḍ. Tḥemmel-aɣ lḥukuma, si kumya i ɣ-d-tettaweḍ. Tḥemmel-aɣ mačči d kra, tekṛeh kan ma d-nɛeggeḍ. Tḥemmel-aɣ lḥukuma, si kumya i ɣ-d-tettaweḍ. Tḥemmel-aɣ mačči d kra, tekṛeh kan ma d-nɛeggeḍ. Tanemmirt-nwen. Ad teswem Tiku? Ceggɛen-iyi-d yumayen-agi yiwen. Ur ttekkaɣ ara akken acu-ayen. Udi, tanemmirt-nwen s tussda. Ça fait plaisir. Ça fait plaisir mi d-tusam. Ad nebdu kan syagi, si gauche à la droite, neɣ si la droite. Ḥakim Awdyan, nessen-ik zik s tmedyazt-inek i igerrzen, mačči d kra. Tzemrem ad truḥem ar Facebook, ad tafem Ḥakim Awdyan. C'est un grand poète, j'ai bien dit, il a gagné des concours s tefransist dagi di Fransa. Yumayen-agi nwala-k tuɣaleḍ-d ar JSK, keččini akk la propagande akk JSK, akk ɣur-k i tt-swiviɣ. Yeɛni, d acu k-yewwin si la poésie s trumit ar JSK, yeɛni? Yeɛni, tuɣal-d JSK s wudem unṣib, s wudem ajdid, d ayen yessefraḥen aṭas. Ncekker mliḥ Monsieur Mellal, Monsieur Dumas. Am akken twalaḍ, nerbeḥ-d snat temliliyin di berra. C'est un plaisir. Yiwet s 5, tayeḍ s 1. J'espère ils vont sanctionner l'équipe i ɣ-d-yewten. Je lance un appel aux supporters JSK. Pas de violence. Pas de violence. Et pas de violence, justement. Voilà, donc, gma-tneɣ Ḥakim awen-iqqar, pas de violence, pas de violence et pas de violence, parce que c'est vrai, wten-aneɣ-d akken qqaren, mais faut pas rentrer dans le jeu, parce que d ayen i ttḥewwisen, u nessaram ad sanctionnin tarbaɛt-agi n Sṭif, mačči Isṭayfiyen, tarbaɛt-agi n Sṭif akken sanctionnin tarbaɛt n JSK, bac akken i wiyaḍ, ils vont comprendre, parce que le foot, ddabex avant tout, normalement, c'est quelque chose qui ressemble. D ayen yessemlal, d ayen yebɛed, mačči d ayen yessefraqen. Il faut pas tomber dans la violence. Vive JSK et vive le football en général. Tanemmirt a Dda Ḥakim. Dda Ḥasan, tanemmirt mi d-tusiḍ. Azul fell-ak a Mikmik a gma. Awal-ik, ḍebber aqerru-k. Voilà, tbeɛ kan awal i d-yenna gma-tneɣ Guy, c'est-à-dire ɣef JSK, c'est-à-dire iḍelli nwala akk acu yeḍran. Donc, ad s-nini i yimferrǧen, les supporters JSK, ur nesɛi ara les provocations n wikini. Nutni d ayen kan i ttqelliben. Voilà, ḥadret iman-nwen, ḥadret iman-nwen, ḥadret iman-nwen. Tanemmirt, voilà. Ḥasan. Dda Ɛlawa. Azul fell-ak, awal-ik, ḍebber aqerru-k ɣef wayen d ak-ihwan. Tanemmirt i ɣ-d-tɛerḍeḍ akka dagi, ça nous a fait plaisir. Voilà. Plaisir partagé. Inchallah, une autre fois, inchallah. Alhamdulillah, mais voilà, ça y est, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ɛlawa d afennan, yettɣenni ula d netta, ixeddem isefra, ixeddem tuɣac lɛali. Ass wayeḍ ad k-id-ninviti, meḥsub d keččini i d inebgi n nnuba. Dinna ad aɣ-d-tecnuḍ tizlatin-ik igerrzen, mačči d kra, mačči d, voilà. Dda Lwennas, mačči d tikkelt tamezwarut tura, tuɣal d aqdim dagi. Normalement, mačči axemmen ménage, tellement tesɛiḍ l'habitude tura dagi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Awal-ik vite fait kan. Tanemmirt-ik, d aya i k-d-nniɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa mi ɣ-d-tesleɛt ar dagi. Avec plaisir. Bon, neɣ tessnem akk tadwilt-agi, si Feddi, les jeunes, comment ça, c'est, si Feddi. Yiwen, sin, tlata, ad nsuɣ, parce que nenna-k tekreh kan ma ad nɛeggeḍ, neɣ? Amek akka i d-tenna akkenni, tḥemmel-aɣ lḥukuma, tḥemmel-aɣ mačči d kra, tekreh kan ma ad nɛeggeḍ. Iba ilaq ad nɛeggeḍ, ad d-slen akk, ikk. Ha? Ya Ḥakim, ha? Ya. Yiwen, sin, tlata, yufeg uqermud! Ah, non, non, nɛawed, nɛawed, ɛawed, ɛawed. Il faut mliḥ, fort. Yiwen, sin, tlata, yufeg uqermud!